Haꞈ loˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon lawˇ hk'awꞈ aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hk'awꞈ lawˇ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 9 te leh 10. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ k'oˆ ve hk'e te chehˇ ve k'o, yawˇ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ leh, nawˬ hui htaꞈ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ uiˍ htaˇ hehꞈ, chaw ceuˬ uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hk'awꞈ aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve hk'awꞈ suhˉ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh hehˆ paˍ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Hehˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hk'awꞈ suhˉ lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la keuˆ la kuiˬ awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui awˬ na hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nuˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ca cuˇ taˍ ve yoˬ. Hehˆ paˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ aw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shawˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ha pa shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha pa htaꞈ nyi leh, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ ve yoˬ. Ha pa htaꞈ shawˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Kaˇ laˇ ha pa tehꞈ k'oˆ chehˇ ve January, February ha pa chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ k'ai k'o, ha pa chi lehˬ, choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Chi January ha pa hk'aw nyiˇ ha pa cawˬ ve hk'e le k'ai ve, ha pa teˇ maˬ chaw Kaˇ laˇ ha pa nyiˇ maˬ ca k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve. Ngaˬ hui mvuhˇ hpehꞈ lo cawˬ ve ha pa tawˍ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ yanˇ 15 nyi htaˇ tawˍ e ve yoˬ. Ha pa cheˆ e ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ ha pa k'o 14 nyi gaˬ k'o cheˆ ve hk'e le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa gaˬ k'o 15 nyi htaˇ k'awꞈ cheˆ e ve. Ha pa cheˆ e paˉ cawˬ 14 nyi cheˆ ve cawˬ ve, 15 nyi cheˆ ve cawˬ htawˇ, ha pa tawˍ e ve chaw 15 nyi htaˇ tawˍ e ve tiˉ hpehꞈ ve. Chi ve ha pa htaꞈ ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve htaꞈ nyi leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ fuiˍ leh, ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve kaꞈ chi ve htaꞈ nyi leh te ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o January ha pa hk'aw cawˇ ve, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o February ha pa hk'aw cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. January ha pa k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, January ha pa teˇ nyi k'oˆ ve chi ve htaꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ shawˍ ve chi, ha pa nyi leh shawˍ ve maˇ heˆ. January ha pa teˇ nyi lehˬ, mvuhˇ hpe ve ha pa teˇ taˆ, kuiˉ puiˍ teˇ taˆ maˇ ca hpehꞈ g'a. Liꞈ teˇ pawˆ pawˆ ehˍ ca cawˇ e k'o cawˇ e ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi chi awˬ taꞈ iˉ chehˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi aꞈ cawˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi aꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'o teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi aꞈ hk'e te cawˬ ve hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi aꞈ kaꞈ hk'e te yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh mvuhˇ nyi aꞈ k'ai cawˬ k'ai ve, yawˇ hk'aw yawˇ miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi aꞈ cawˬ ve teˇ cawˬ maˇ zuhˆ sheˍ kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ cawˬ cawˬ zuhˆ a laˇ k'o chaw, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ hpehꞈ la leh oˇ ve chaw teˇ nyi hpehꞈ la ve. K'o hk'e te cawˬ yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ miˬguiˬ kaꞈ cawˬ leh, mvuhˇ nyi aꞈ hk'e te cawˬ leh mvuhˇ nyi aꞈ teˇ cawˬ k'awꞈ cawˬ zuhˆ a laˇ ve awˬ yanˇ chaw, hk'aˬ mawˇ caˇ mawˇ le k'oˆ, 365 nyi 5 naˍ riˍ leh 48 miˬniꞈ maw ve. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, liꞈ Kaˇ laˇ ve ha pa teˇ hk'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, 365 nyi cawˬ ve awˬ leuˉ awˬ hk'aw leh 5 naˍ riˍ leh 48 miˬniꞈ ca leuˉ e ve. Ca taw chi ve htaꞈ awˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, k'awꞈ pawˆ a k'o, oˇ ve chaw teˇ nyi ca k'awꞈ tawˆ la ve pa taw, February ha pa awˬ hk'aw lo 29 nyi ca hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 29 hk'awꞈ lehˬ, February ha pa 29 nyi cawˬ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve chaw mvuhˇ nyi aꞈ cuˇ leh caˇ ve maˇ heˆ, ha pa aꞈ cuˇ leh caˇ ve pa taw, ha pa htaꞈ g'a nyi g'aw ve yoˬ. Ha pa taˆ ve, ha pa yaꞈ ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ha pa taˆ htaˇ ti cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, taˆ htaˇ ti ve, ha pa yaꞈ htaˇ ti cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, ha pa yaꞈ htaˇ nyi leh, chi hk'e te muiˬ caˇ laˬ ve pa taw, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chi ve hk'awꞈ zuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a leh, teˇ pawˆ k'awꞈ muiˬ vaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ tiꞈ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve, hk'awꞈ caˇ peuˬ laˇ k'oˆ lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve le, heh kuiˬ ca ve, heh htu heh hpawˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ, hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ peuˬ lo k'aˬ hk'eˆ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ le, awˬ hkuiˉ peuˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ awˬ pon heh kuiˬ ca ve, heh htu ve, heh tuˉ ve, heh k'awˇ ve, heh dawˆ ve, sheˍ ve leh awˬ leh meuˇ k'o, caˬ behˇ leh awˬ leh meuˇ k'o jawꞈ shaw hpoˆ leh chiˇ mvuh ve. Ca taw k'aˬ tehˉ tcuh k'oˆ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ lonˉ maˬ gaˬ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve yaꞈ nyi leh k'aˬ tehˉ tcuh te ve hk'e le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chi ha pa nyi leh ngaˬ hui muiˬ caˇ ve pa taw, ha pa taˇ taˇ yaꞈ nyi leh teˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve k'o, pehˆ le lehˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui teˇ kaˬ le le buiˬ buiˇ maˇ cawˬ law le, buiˬ buiˇ veˆ la ve k'oˆ ve k'o, buiˇ nyi veˆ veˆ la ve, buiˇ nyi ha pa cawˬ ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve buiˇ nyi ha pa, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ buiˇ nyi ha pa chi ve veˆ leh hoꞈ e a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, buiˇ nyi ha pa chi ca cheˆ a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa, aˉ vaiˇ ha pa suhˉ teˇ taˆ k'awꞈ taˆ la ve chaw, k'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ, teˇ caw zeˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ aˉ vaiˇ ha pa suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ shawˍ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o January htaˇ cawˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o February htaˇ cawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui ha pa nyi leh g'aw chehˇ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maˇ shiˍ ve. Chi pa taw January ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ le. Ha pa g'a nyi g'aw ve yoˬ. Ha pa suhˉ teˇ taˆ taˆ a laˇ ve htaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi g'a taˍ shawˍ k'ai leh le. Chi beuꞈ co tiˉ k'o hk'aw leh hk'awꞈ lonˉ awˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawehˬ shehˆ nyi teˇ suhˍ nyi teˇ shiˉ caˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ jaw hk'a biˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'a k'oˆ a k'o, awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha hpanˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ nyi leh ngaˬ hui ve mvuhˇ hpe lo ve ha pa htaꞈ nyi leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ tiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi chi awˬ hkeh uiˍ jaˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ nyi maˇ hpehꞈ leh k'awꞈ jiˆ ve, vuiˇ suhˍ jiˆ ve, hk'awꞈ nawˉ jiˆ ve k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ g'a mawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ jiˆ, jiˆ leh peu e ve g'a ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi ha mvuhˇ hpe ha pa taˆ ve htaꞈ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ laˬ ve htaꞈ te laˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve le. January teˇ nyi lehˬ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve January teˇ nyi k'oˆ ve chaw le, Gregorian teˇ hpaˍ k'o Georgia tehꞈ k'oˆ ve le, Georgia ve ha pa liꞈ aꞈ nyi a ve, oˇ ve sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le, miˬguiˬ mvuhˇ nyi aꞈ caw leh teˇ caw zuhˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, oˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ maˇ caˇ, ngaˬ hui caˇ ve chaw ha pa taˆ la ve, ha pa yehˬ ve, ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui k'awꞈ caˇ ve chi htaꞈ feuˍ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ laˇ k'o chi ve aꞈ g'a te ve yoˬ. Chi ve aꞈ maˇ te k'o Laˇ huˍ hk'awꞈ maˇ heˆ. Laˇ huˍ ve hk'awꞈ yoˬ law k'o, Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'aˬ hk'eˆ leh pawehˇ te a law k'o chi ve aꞈ g'a te ve. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ ca k'awꞈ peuˬ cheˆ la hpawˇ chehˇ leh mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ lawˬ la teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ k'o leˬ yuˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw g'uˇ ma naˉ, mvuhˇ haw hpfuhˍ hpfuhˍ te leh hoˍ hoˍ te meuˆ a laˇ ve, mvuhˇ haw maˇ meuˆ a laˇ ve ceh ceh, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ. Oˇ hk'e te meuˆ a laˇ k'o lehˬ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve hk'e nyi ma kaꞈ ca haˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ lawˉ peuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, January teˇ nyi lehˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ law k'o Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ teˇ yanˇ le, teˇ hk'awꞈ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ teˇ yanˇ le k'o, le, Tiˇsaˍriˆ ha pa le, Tiˇsaˍriˆ ha pa hpehꞈ ve yoˬ. Tiˇsaˍriˆ ha pa chi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ ca k'awꞈ nehˉ a le k'oˆ k'o, September teˇ hkoˇ, October teˇ hkoˇ aꞈ ca nehˉ ve ha pa awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Rosh Hashanah meh k'oˆ ve le, Rosh Hashanah k'oˆ laˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve, suhˍ nyi suhˍ haˉ caˇ ve hk'awꞈ hpehꞈ ve chi, September ha pa teˇ hkoˇ, October ha pa teˇ hkoˇ ca nehˉ taˍ ve hk'e ponˬ la ve 23 hk'awꞈ htaˇ tiˉ k'o, September 15 nyi lehˬ Yuˇdaꞈ chaw ve hk'awꞈ suhˉ nyi, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, maˇ chaw k'o maˇ chaw hk'awꞈ suhˉ cawˬ ve, htaiˇ chaw k'o htaiˇ chaw hk'awꞈ suhˉ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'awꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ suhˉ cawˬ htawˇ ngaˬ hui maˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ le, Aˉ vaˬ yaˇ le, Liꞈ shaw yaˇ, oˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ tiˉ maˇ awˬ ve hk'awꞈ suhˉ lehˬ, teˇ nyi ceh tiˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ ca cawˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ keuˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh tiˉ laˬ ve pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve hk'awꞈ suhˉ k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve hk'awꞈ suhˉ k'o September htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tawˆ la leh, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la leh g'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'awꞈ suhˉ tehꞈ shawˍ ve tehꞈ chi hk'e te na g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ a laˇ k'o, yawˇ hui ve hk'awꞈ suhˉ chaw September maˇ heˆ k'o October ca cawˇ ve, Tiˇsaˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Oˇ k'o, Kaˇlaˇ hpu, Kaˇlaˇ ha pa, chi ve Hkriꞈ hk'awꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw chi ve htaꞈ maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ hk'awꞈ chi ve htaꞈ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ, awˬ hk'awꞈ chi ve htaꞈ Hkriꞈ hk'awꞈ tehꞈ ngaˬ hui bvuhꞈ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'awꞈ chi ve maˇ gaˬ la sheˍ ve htaˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ paw la haw ve law. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ shawˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'awꞈ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve lehˬ, ha pa htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw le, ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a nyi ve chi pa taw, chi ve hk'e k'awꞈ te k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le k'awꞈ k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ maˇ heˆ mehˍ. Yuˇdaꞈ chaw hui kaꞈ ha pa tawˍ htaˇ ha pa cheˆ htaˇ te ve pawehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ g'a nyi cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma leh, hk'awꞈ caˇ htaˇ htoꞈ ma g'a te ve htaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ leh te ve hti chi ngaˬ hui awˬ liˇ g'a uiˍ ve k'oˆ ve, awˬ liˇ maˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ liˇ uiˍ maˇ g'a. Awˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ teˇ huiˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ hpoꞈ aˉ liꞈ hk'aw tawˆ la ve teˇ huiˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ liˇ chi maˇ shuˍ daꞈ le. Oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o January ha pa caˇ ve, k'o Htaiˇ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ January ha pa caˇ ve cawˬ ve, hehˆ paˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ hehˆ paˍ hk'awꞈ k'oˆ leh hehˆ paˍ caˇ ve cawˬ ve. K'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, January ha pa htaˇ caˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve, chi ve awˬ kaˍ lehˉ awˬ ha pa nyi leh caˇ ve kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, awˬ tehˬ na mvuhˇ hpe ve aˉ ve ha pa caˇ ve kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ coˬ leh teˇ maˬ tiˉ teˇ liˇ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh jehˬ daꞈ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ tcuh aꞈ awˬ peuˇ g'aꞈ yuˬ ve hk'aˬ ve teˇ yanˇ cawˇ tuˬ le, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve. Hehˆ paˍ hk'awꞈ, hehˆ paˍ hk'awꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, hehˆ paˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve maˇ heˆ aw. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o hehˆ paˍ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve awˬ hk'aw lo caˇ ve cawˬ ve, ha pa awˬ nyi g'aw ve maˇ shuˍ yawˇ hui kaꞈ, ca shuˍ daꞈ ve shehˆ awˉ hk'awꞈ cawˬ kaꞈ, shehˆ awˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o maˇ shuˍ daꞈ ve cawˬ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh chi ngaˬ hui hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ liˇ awˬ nyi awˬ haˉ g'aw ve awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ ve hk'awꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ lo awˬ liˇ maˇ uiˍ k'o chaw ceuˬ uiˍ maˇ g'a. Chi pa taw chaw liˇ chi awˬ hpu li pehˉ li hpehꞈ pa taw Laˇ huˍ chi awˬ coꞈ daꞈ maˇ g'a. Laˇ huˍ awˬ huˉ maˇ cawˬ, Laˇ huˍ cawˬ faˍ maˇ cawˬ, Laˇ huˍ jawˇmawˇ maˇ cawˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, nawˬ tawˇ nawˬ uiˍ ngaˬ tawˇ ngaˬ uiˍ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve chaw, awˬ liˇ maˇ uiˍ ve pa taw, awˬ liˇ maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ hk'aw chehˇ kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi aꞈ yaw ve, veuꞈ k'aˇ chi aꞈ veuꞈ ve, awˬ liˇ chi aꞈ yehˇ ve teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ gaˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tiˉ k'o lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ lehˬ nawˬ taˇ nawˬ, ngaˬ taˇ ngaˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ nawˬ, pehˉ li sha li hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve chaw ceuˬ ehˉ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, awˬ liˇ chi teˇ maˬ tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, liꞈ pehˇ tuˉ yaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, Laˇ huˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ liˇ le, hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ laˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve chaw liˇ uiˍ htaˇ chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Hehˉ paˍ chaw ceuˬ uiˍ jaˇ k'o chi yawˇ awˬ liˇ uiˍ jaˇ, awˬ kaꞈ awˬ nu chaw ceuˬ uiˍ jaˇ ve kaꞈ awˬ liˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ chi awˬ hpu li pehˉ li hpehꞈ pa taw awˬ liˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ k'o nawˬ liˇ ngaˬ hk'aˇ k'o ngaˬ liˇ te hk'a peuˬ hk'oˆ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ leh hpu li pehˉ li hpehꞈ ve le. Awˬ liˇ kaꞈ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve, awˬ nyi kaꞈ jiˆ gaˇ ve hk'e jiˆ hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui awˬ liˇ maˇ uiˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ mvuh piˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve chaw ceuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, paw sha jaˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh chaw chi maˇ heˆ tiˉ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma htaꞈ g'aˇ caˇ chehˇ ve chaw ceuˬ a shu le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma pa taw hk'e ceh ceh yuˬ uiˍ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ sheh g'oˇ k'ai taˍ ve bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ k'oˆ ve hk'e te chehˇ ve k'o, yawˇ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ leh nawˬ hui htaꞈ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ceˇ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chaw ceuˬ maˇ maˇ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, 12 laˬ, 3 laˬ, 15 laˬ, 6 laˬ hk'e ceh cawˬ ve ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve chaw, yawˇ hui hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve kaꞈ yawˇ hui hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ taˍ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve chaw kaꞈ yawˇ hui ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon aꞈ tiˉ dawˇ k'ai ve, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw yawˇ hui ve Liꞈ hpu cawˬ ve yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ aꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, g'aꞈ te ve pa taw G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la ve maˇ heˆ k'o chaw ceuˬ chi chi hk'e tiˉ kaꞈ shu kawˆ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peunˇ chi awˬ liˇ uiˍ ve. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ liˇ le k'o, g'uiˬ liˇ sha liˇ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh a yeˇ taˍ leh hk'a dehꞈ yehˇ htaˇ ngaˬ hui uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ k'ai taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shu chaw geh chehˇ leh shu chaw ceuˬ hk'e tawˇ yaw leh shu hk'e le hpehꞈ k'ai ve k'o, ngaˬ hui awˬ liˇ maˇ uiˍ leh maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ ve. Hk'aˬ gaˬ kaꞈ a shu yawˇ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hpeh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ kaꞈ teˇ moˍ paˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshawˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ, Meˍshawˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ paˇ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, yaˇ nehˬ k'oˆ pa taw 17 hk'awꞈ 8 hk'awꞈ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, shu ve hawˉ yehˬ hk'aw lo caˍ piˇ ve caˇ tuˬ maˇ daꞈ kehˬ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ caˇ, shu oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ pa piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ pa. Lehˬ shu G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ kaꞈ yawˇ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh G'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve. K'oˆ gaˇ ve g'uiˬ liˇ sha liˇ yawˇ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ-e kaꞈ yawˇ hui shu uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ a shu yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ taˇ yaw. Laˇ huˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ liˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ taˇ yaw. Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ kaꞈ taˇ veuꞈ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ, Laˇ huˍ chehˇ ve cawˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ chaw, Laˇ huˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh, a shu haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, awˬ liˇ maˇ uiˍ k'o chaw maˇ uiˍ mehˍ, chaw ceuˬ maˇ uiˍ la mehˍ. G'uiˬ liˇ sha liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ hawˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh na yuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ, teˇ hawehˬ teˇ dawˇ, teˇ hkawˇ teˇ shaˉ tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ chehˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw ceuˬ maˇ mehˍ k'ai, uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ uiˍ htaˇ chaw ceuˬ uiˍ ve mehˍ. Awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ, ngaˬ hui chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Maˇ haꞈ shaˉ k'o lehˬ, chaw ceuˬ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ mehˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve hk'e, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ chi peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui yuˬ laˬ yehˇ laˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, yehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ ve awˬ liˇ kaꞈ uiˍ ve hk'e le, chaw ceuˬ kaꞈ daꞈ leh chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh ha leh a k'a hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve pa taw, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ poˬ hpui poˬ laˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, peˬ ve pa ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon cawˬ ve aꞈ te leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ ve aꞈ te leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ cawˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ nyi aꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ cawˬ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve mvuhˇ yeˬ leh, mvuhˇ goˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve, mvuhˇ kaˆ ve maˇ cawˬ ve, haw jaˇ kuiˬ k'o oˇ hk'e cawˬ kaꞈ, kaˆ jaˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˇ yanˇ cawˬ k'ai ve, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ cawˬ ve, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve htaꞈ cuˇ leh cawˬ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'aw nyi ve hk'e, mvuhˇ nyi aꞈ g'aw leh awˬ nyi g'aw ve chaw cawˬ ve, ha pa ha pa taˇ ve ha pa yaꞈ ve aꞈ nyi leh, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa peuˬ k'ai lo mehˍ k'oˆ leh awˬ nyi awˬ haˉ g'aw ve chaw cawˬ ve hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, mvuhˇ hpe lo ha pa taˇ ve, ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve htaꞈ nyi leh, awˬ nyi awˬ haˉ g'aw laˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la peuˬ. Htawˇ laˬ hk'awꞈ htaꞈ ponˬ taˉ leh lawˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi, lawˇ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ leh awˬ liˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ teˇ kaˬ le le, zuhˇ ehˍ shaˉ ehˍ deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ te chehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ taˇ mehˉ tcuh laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve pa taw uiˍ la mvuh la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve, awˬ poˍ leuˉ caˇ ve, tzuhˬ dawˬ ve, biˬ yaˍ dawˬ ve, yaˇ maˇ dawˬ ve, guiˇ toˇ pyawˬ toˇ te toˇ ve, dawˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ leh, hk'aˬ hk'aˇ chi hk'aˇ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kuˬ leh caˍ piˇ taw piˇ ve hk'aˆ lawˬ hk'aw lo k'aˬ hk'e ve pawehˇ te ve htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui k'oˆ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, hk'awꞈ caˇ ha caˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e hk'awꞈ caˇ peuˬ ve pa taw, awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'awꞈ maˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ hk'awˇ haw ve awˬ ceuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ chehˇ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nyi ma co ha teˇ shiˍ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, na e la tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na e laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh teˇ nyi le chehˇ a cawˬ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ k'oˆ, haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve co ha maˇ g'a sho k'ai shiˍ htaˇ, maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ sheˍ, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chaw kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh tawˍ daꞈ maˇ g'a ve hk'a peuˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ponˬ laˇ sheˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Buiˇ nyi ve venˇ lehˬ, hkawꞈ tuˬ tuˬ laˇ ve, ha pa cheˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Hk'awꞈ piˍ ponˬ k'ai leh hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ. A sho-eˬ chaw mawˇ hui teˇ co-eˬ peuˬ teˇ co-eˬ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ la taˍ ve, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-eˬ taˍ mehˍ tcuh. Hk'awꞈ piˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ tcuh daꞈ a, awˬ hpfuhˇ hpaˆ shaˍ awˬ liˇ htiꞈ leh, teˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ liˇ peuˬ daꞈ ve, veuꞈ chi k'aˇ chi leh hk'awꞈ chehˇ hkuiˉ puiˉ lo hk'oˆ law, nawˬ meuˇ chehˇ dawˇ leh k'aˬ hk'e pawehˇ te ve hui jaˇ. Gaˇ na dawˆ laˇ, hkeh shiˍ baˬ laˇ, g'awˇ dawˆ laˇ lo Laˇ huˍ yaˇ hui-oˬ. Hk'awꞈ piˇ ponˬ k'ai leh hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ k'o, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ ha leh pyawˬ jaˇ-oˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve veuꞈ ji k'aˇ ji leh, hk'awꞈ caˇ pawehˇ hk'aw ha leh pyawˬ chehˇ-oˬ. Mehˬ daꞈ yaꞈ daꞈ hui nyi g'a k'o teˇ cehˇ, naˆ uˉ te leh meuˇ lo shaw hkawˇ yaw daꞈ k'aoˍ daꞈ ve, haꞈ luˬ diˬ jaˇ ve hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ maˇ paˆ ceh awˬ liˇ taˍ mehˍ piˇ. Hk'awꞈ piˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ tcuh daꞈ a, awˬ hpfuhˇ hpaˆ shaˍ awˬ liˇ htiꞈ leh, teˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ liˇ peuˬ daꞈ ve, veuꞈ ji k'aˇ ji leh hk'awꞈ chehˇ hkuiˉ puiˉ lo hk'oˆ law, nawˬ meuˇ chehˇ dawˇ leh k'aˬ hk'e pawehˇ te ve hui jaˇ. Gaˇ na dawˆ laˇ, hkeh shiˍ baˬ laˇ, g'awˇ dawˆ laˇ lo Laˇ huˍ yaˇ hui-oˬ. Hk'awꞈ piˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ tcuh daꞈ a, awˬ hpfuhˇ hpaˆ shaˍ awˬ liˇ htiꞈ leh, teˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ liˇ peuˬ daꞈ ve, veuꞈ ji k'aˇ ji leh mehˬ daꞈ yaˇ daꞈ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ chehˇ htaˇ cawˇ leh chehˇ dawˇ pawehˇ te a laˇ k'o, a lo shiˍ yoˬ, G'uiˬsha jaˇ lawˬ, hk'awꞈ caˇ pawehˇ chi haꞈ luˬ diˬ jaˇ le. Hk'awꞈ piˇ ponˬ k'ai leh hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ k'o, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ ha leh pyawˬ jaˇ-oˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve veuꞈ ji k'aˇ ji leh, hk'awꞈ caˇ pawehˇ hk'aw ha leh pyawˬ chehˇ-oˬ. Mehˬ daꞈ yaꞈ daꞈ hui nyi g'a k'o teˇ cehˇ, naˆ uˉ te leh meuˇ lo shaw hkawˇ yaw daꞈ k'aoˍ daꞈ ve, haꞈ luˬ diˬ jaˇ ve hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ maˇ paˆ ceh awˬ liˇ taˍ mehˍ piˇ. Hk'awꞈ piˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ tcuh daꞈ a, awˬ hpfuhˇ hpaˆ shaˍ awˬ liˇ htiꞈ leh, teˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ liˇ peuˬ daꞈ ve, veuꞈ ji k'aˇ ji leh hk'awꞈ chehˇ hkuiˉ puiˉ lo hk'oˆ law, nawˬ meuˇ chehˇ dawˇ leh k'aˬ hk'e pawehˇ te ve hui jaˇ. Gaˇ na dawˆ laˇ, hkeh shiˍ baˬ laˇ, g'awˇ dawˆ laˇ lo Laˇ huˍ yaˇ hui-oˬ. Hk'awꞈ piˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, iˉ kaˆ suhˉ buiˬ buiˬ veˆ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw caˇ yaˇ yoˬ.